Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem tulu abener. Tanü nung Tsüngrem osang benarutsü asoshi, Tsüngrem lar idaki asenok den Pastor Daniel, Mokokchung Town Rural Church Pastor, kanga dang mazüngi aliba taküm, saka pai mapang agütsüta, tanü nung Tsüngrem osang benarutsü asoshi mapang ngutenji kanga dang pela, Tsüngrem osang benarutsüba nem mapang agütsür. Ajak dangi Yisu Khrista temeim salem abener. Iba aonung asenok asoshi Kibuba Tsüngremi maongka tajung agütsü, Tsüngrem o asenok den lemsateptsü iba maongka ya ulura, tianglur Tsüngrem nem tenüngsang agütsür, aser tamanger ajak item Tsüngrem otem ya ajanga asenok ano tamang nung tali tashi aitsü, aser tejakleni mera tasen jaja yonga aodang Kibubai asenok tali tashi ichidaktsütsü. Asenok tanü putu nung meimchirtem asoshi iba küm ana 2020 aser 2021 ya tejashitsü küm ana, takoksa tulu ajuruba küm ana, lanurtem aser mapa inyakertem mapa samatsüsa jenjangi aruba küm ana, alima rongsen ketsüng, economy kanga dang samadaktsüba küm ana, alima tashi tsütsülen, tangatetba tsütsülen reprangda sarbangla, iba küm ana ya takoksa ulura. Item tashidak yagi aika menepa ano jungi samaogo. Aser iba tashidak wara den raratepdang, tashi temetetertemi anir, mashi malur tashi nung, ululu tapu tapu, o tapu tapu adokdakja, kati ka tonglokja, nemnemtepa aser raratepa küm ana. Saka Tsüngrem chirtem asoshi iba küm ana ya reprangra tangrabangla, kanga dang temoatsü küm ana ta repranger. Kechiba, iba küm ana shibangdang ya, hao, tenlaki shibangogo, lokti mesendeptet. Saka Tsüngrem chirtembo, iba ya maongka ta aser Tsüngrem den sensak asemba küm aser mapang süogo. Tsüngrem lartema sentep kidangi oar, jara pezü telongtet nung noktaker sayutsüngiba dang masü, saka media balala ajanga alima ajak dangi osang tajung sangoktsütsü maongka. Iba mapang ya, Tsüngrem o ataloktsü asoshi Tsüngremer mapang sayangka arogo ta Tsüngrem tenüng asanger. Kechiyong Yisui Mati tapu 24, tukong 14 nungji, iba kotak yimli osang tajung kin ajak alima ajak dang sayutsüngitsüla, iba sülen ta tembang arutsü ta shia lir. Anungji ni amanger, iba küm ana nung ya, media platform balala ajanga, alima kinük tatem tashi jiwagi osang tajung purokogo. Küm ana nungji, oshi open balala, aser sayutsüngir balala agi Tsüngrem o jembibaji, mangashidangertem ya angashiogo. Tanü media tashiji ulura. Anungji, alima kinük ka nung kechi ataloker tang asen teka nung media ajanga itemji angur. Ibaji tensago, asenok Tsüngrem chirtemi, arogotemi, iba Tsüngrem osang purokbaji, alima kinük ajaki or tongogo. Tatembang anogobo, tatembang anogosa. Tanü arogotemi, tamangertemi, iba sülen Tsüngrem mapa kechi koma ka inyaktsü ta shisa bulua litsü. Iba sülen ya koda asütsü ta tebilemba tasa tabong, aser sarasadema Tsüngrem dang shisatsü aser lenmang bushia litsü. Tanü asenok den ni ayongzüknüba ya, Tsüngrem o kar ajanga asenok den ayongzüknüba ya dang, Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi, rongsen jenti agi Tsüngrem mapa inyaktsü maongka nguogo. Nübu jenti lalua aser nübu yoka Tsüngrem mapa inyaktsü asenoki item maongka ja nguogo. Mapang tajung alangzükang ta sünung, mapang tajung alangzüka alima kinük kisüng ajak nung asenoki Tsüngrem mapa inyaktsü mapang aser maongka nguogo. Ashiko, iba maongkaji tanaben asenok dangi meyipa arutsü aser marutsü memetet. Kibuba ket nung lir, tarutsü tiaji Kibuba nem yutsüdi. Saka tamangertem, tanü asenoki Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi shilem ka dang lir ta nibo angur. Hau, rongsen ja nüngdaker. Hau, shisatsü ja nüngdaker. Hau, nübutem yoktsüba ja nüngdaker. Wadang, bushia wadang nung nokdaktsüba ja nüngdaker. Saka iba pandemic küm ana aliba sülen ya, Tsüngrem mapa inyaktsü asoshi koma ka inyaktsü ta bilemdang, aser iba asoshi sarasademdang, tamangertemi inyaktsü ka dang lir. Asaji kechi? Nüksü. Nüksü. Tanü arogotem nüksü konga adoker? Tanü tamangertem nüksü konga adoker? Tanü Tsüngrem chirtem nüksü mali. Temeim tamangertem, nai rongsen jenti lalua Tsüngrem mapa inyakaka nüksü metetra bangla majok. Nai Kibuba asoshi ne sempet tajungtiba agüjaka nüksü makata bangla amajok. Asenoki Tsüngrem o nungji iba mayazünger, mapa metenra tamang tasü ta. Mapa metenra bangla tamangji tasü. Anungji tenzükba wadang nungjia tenzükertem, Kibubar wadang nung tenzükertem, ajemalu makara tenzükbaji tapong. Tsüngrem chirtem, Tsüngremer yimli nung shilem agia inyaktsü asoshi nüksü meteni inyakra bangla amajok. Anungji asenok amajok wati dak ka nung inyaker aser tenzüker ka masü, saka tejang atangba Tsüngrem chirtem aser tajangzük bener arutsüba Tsüngrem chirtem asütsü asoshi nüksü nüngdaka lir. Nüksü nüngdaka lir. Tanü arogotemji, tamangertemji reprangdang bangla, tepela nüksü mali, mangyimba nüksü mali, aser tanela khuret nüksü mali. Nüksü asemokla mali ako. Tepela nüksü, tepela nung nüksü ayimer. Anungji tepela nüksü nungji nemnem shinem mali, temulung masü mali, terata mali, tatishitsü agi nai asayadak takok ngur aru nung pelar, iba tepela nungji nüksa ayimer, nüksa lur. Anungji pai kaji tenlang ta asünung kecha mesükshidang hang ta tenla tete, tepela nüksü nung tetenlaba lir. Tanü arogotem nung tepela nüksü mali. Anungji kechisarena ajak nung complain, inyakba ajak nung temulung masü, tepela nüksü mali ado. Arogo nung tamanger temulung nung iba tepela nüksü samar talangka. Mangyimba nüksü mali. Takoksa ajuru, tasüba ajuru, iba nungji mangayimer. Aser mangayimdangji, pei süshi shisa, pei mulungjang shisa, shibanger, nüksü yima mangayimer. Tsüngrem, kechiba ta. Tanelatem sama lir, iba asoshi mangyimba mali, mangyimba nüksü mali. Arogotem lula aor, iba asoshi mangyimba nüksü ayimba mali. Tanü arogotem nung mangyimba nüksü mali ao. Tepela nüksü mali nung, mangyimba nüksü mali nung, koda aser tanelar khuret asoshi nüksü alitsü. Atangji tanelar khuret asoshi nüksüja mali. Anungji tanelar wadangja züba züba dang, teinyaktsübaja züba züba dang, tenlatsübaja züba züba dang, agütsütsübaja züba züba dang, ajak züba züba. Telempet, telempet. Tanü asenok arogotemji, tamangertemji, Laodikea arogo ama telempet jenjang ka nung, khuret mali nung nüksü mali, Tsüngremi inyakba sayetnya maka nung tepela nüksü mali, tanelatem anir aruba mali nung tanela samaba asoshi khuret nüksü mali. Temeim tamangertem, arung, Tsüngrem mapa jenjang temaba ka nung inyaktsü asoshi, asenoki Tsüngrem dang nüksü mishidi. Aser iba nüksü jagi alima akoktsü. Iba nüksü jagi arogotem saktsü. Iba nüksü jagi tamangertem saksalemtsü. Shisashirtem ya shir, medical science ya shir, asenok tenük nungji nüksü balala asem lir ta sü. Kaji teti remshia dang alitsü asoshi tenük nungji nüksü lir. Iba nüksü aliba jagi nüküpji tulia luli ta, ada tenük agi mashi remshir. Aji ibaji nüksüji ka. Ano nüksü ka lir, iba nüksüji mopungi aondang, anak aidang, tenük nungi nüksü alur. Iba nüksüji balaka. Aser ano shisashirtem jagi ashir, tasembuba nüksüji, asenok emotional nüksü, mulungtok nüksü, peladang nüksü aluba, jashidang nüksü aluba, ajepdang nüksü aluba, emotional nüksü. Saka item nüksü asemji, aji alima. Ibaji shi. Tanü tamangertem dak tanelar nüksü alitsüba ka lir. Tanela nüksü. Aser iba tanela nüksüjibo nai ne sasa bener maru. Asenoki asenok sasa iba nüksüjibo meimteter. Tanela ya agütsür, Khrista ya agütsür, Tsüngrem ya agütsür. Laishiba nungji asenoki kodang reprangdir, Yisui asemben tashi ajepba angutsü. Ni mapang kümzüktsü asoshi mezüngtsü, saka Yohan tapu 11 nung Lazara sür alidang, Martha o Mary nati Yisu jar, Lazar asübaji ngur, aser Mary o Martha na aser metemertemji mangyimba ngur, Yisui ajep. Tesamabaji ngur, süa alibaji ngur, mangayimertemji ngur, Yisui ajep. Ano Yisui ajepba ka angutsü, aser Luk tapu 19 nung, tukong 41 nungi züngoa bangla, Jerusalemji ngur pai ajep. Kechiba? O Jerusalem, nai na tarutsüji memetetba agi. Reprangang, anogotem arudar, na tsükchirtemi lung agi atsü, ali agi atsü, rangbanger, na shibang adoktsü. Iba tiaji mangu nu ta, tarutsü tia, ayatai tiaji ngur, Yisui nüksaluba. Ano pai tasemben ajeba ka angutsü. Gethsemane atsüki nung, pai menenpur ajak temenen abentsü kangki nung abentsü asoshi, mokremer kneel down sür sarasademdang, pai ajeb ta angutsü. Ibri kaket nung ibaji kanga dang jangja zülua angutsü. Ibri tapu 5 tukong 7 nung, Yisui ajeb. Aser Yisui ajebbaji ngua Tebu Tsüngremi langzü ta angutsü. Temeim tamangertem, yimya nüksü, anak aiba nüksü, mulungtok nüksüjibo teti. Saka tanela nüksüjibo Tsüngremi agütsür. Aser iba tanela nüksü Tsüngremi agütsübaji, nai Tsüngrem den koma longjemer, nai Tsüngrem den pa ola koma angar, iba nungjagi adoktsü. Mazüngtsü, saka Tanabuba Chubatem tapu 20, tukong 1 nungi züngyonga ora bangla, Hezekia pa asütsü ta ashi. Anungji pai iba osangji kodang angashi, pa yipten nung tuagi jaralen shir külen, pai kanga ajeb. Aser pai iba ajebba sarasademba nüksü Kibuba dangi yokdang, Kibuba Tsüngremi iba nüksü sarasademji langzü aser pa nem arishi züngloktsü. Temeim tamangertem, arogo koda asütsü ta shisa pulur. Nüksü mali nung arogoji koda sa asütsü. Tamangertem sentepi marur ta shisa pulur. Lenirtem rongnung nüksü mali nung koda sür, Tsüngremi mapa inyaktsü. Tanü tendak tamangertem, arogotem, alima ya koda asütsü ta asenok shi nungbo shisa pulur. Saka na Tsüngrem den sendaktepa maliba, Tsüngrem nungi ola ka, Tsüngremer osang ka mangashiba jagi na, ne nük nung, ne tanela nung, na tanela nüksü konga doker. Anungji dang asenok ajak züba zübar arung. Iba pandemic ya ajanga Tsüngremer tenangzükba tem ajak ataloka arurago ta asenoki yimdangi arua repranger. Kechiba tatembang arutsü indang jembir, aser iba tatembang arutsü indangji, missionaries temi, Tsüngremlartemi report balala ajanga, iba nungji ano wadang lir, iba nungji wadang lir, kanga dang junger aser aji itemji shitakdang, parnok jagi osang tajung mangashi shitakdang. Saka iba küm ana nung ya media ajanga parnok ajak dangi osang tajung sayutsüngitsüla ta shia lir jang. Sayutsüngia tokogo, ibaji angashia tokogo. Aser iba sülen tatembang arutsü. Anungji, tatembang mapang nungji, Tsüngrem o zünga, Tsüngrem o nungji asenok tashi ichia litsüba itemji shitak. Saka, tanela nung, tamangertem kecha shia, tanela nüksü nung Kibuba den longjemtepba. Aser iba tanela nüksüji nai Kibuba nungi ola angashitsüla. Nai Kibuba nungi ola angashi alir südi. Aser iba olaji kodang angashidir, tepela, tanela nung tepela nüksüjia arutsü, tanela nung mangyimba nüksüjia arutsü, tanela nung khuret nüksüjia arutsü. Asen tsüraburtem, lepawagi meyipa reprangdanga, parnok dak tepela nüksü liasü, parnok dak mangyimba nüksü liasü, parnok dak tanela khuret nüksü liasü. Iba jagi arogotem taküm ni aru. Asenok iba nüksü ya kongdakja tokrabangla, iba nüksü ya samadaktsürabangla, ajak tesama. Temeim tamangertem, Kibuba ola angashitsü asoshi, asenok ajak Kibuba den longjemtsü, aser iba tashi nung Kibubai ne nem tanela nüksü agütsütsü, aser iba nüksü nungji taneptsü lir, tashi lir, asendenshi lir, takokba lir, temoatsü lir. Iba nüksü Kibubai asenok ajak nem agüjang. Asenok den sarasademdi. Tianglur Tsüngrem, iba maongka nai onok nem agütsüogo. Tanü onok iba tatembang putu ka nung alidang, onok nüngdakba ka lir ta onoki reprangteter. Aser ibaji tanela nung nüksü mokong ya litsü. Tanela nüksü onok nem agüjang. Aser iba tanela nüksü akatsü asoshi ne den longjemba, aser ne den longjemdang nai onok den jembiba ne ola tejangja onok nem angashidakjang. Aser onok ajak akasodakjang, tashi ishidakjang, aser tanela nüksü meyipa agüjang, aser iba jagi taneptsü, takokba, tashi aser ain jungkadokba onok tamangertem rongnung, aser iba alima nung angutsü. Oba nai onok ajak moatsü nung, iba Tsüngrem o asoshi ne nem tenüngsang agüja sarasademer, Kibuba nai mulungba madangsang. Amen. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Tsüngremi asenok ajak moajang.